Bona tete na bona yende dindolo na msangu. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonbwa wenge. Di malande langa o kalata homa. Be pasi be londe lombi. Mwemba mwaba na lombi bukate. Na de sole ote nesele biso. Dilonge mwenge ebuya na mwalalo na lombi. Na wa ate wa menende. Na wa ate wa menende. Di mamutino. Tika umse musango. Tete ne meyano. Di kusinde dolisane odina la Cristo. Dololonge na munyenge bente na wasango. Na sunju medina dedi na pula musango. Ompuli mwamna sambiwa ndodu timbanyolo. Di kusinde dolisane odina la Cristo. Dololonge na munyenge bende na wasango. Nyai na nyaya be wanawa de bese beboki. Totona si welitoa mudi pena nyongi. Di kusinde dolisane odina la Cristo. Dololonge na munyenge bende na wasango. Amen. Roma be pasi lombi mwemba mwaba na lombi. Ote netila bena nde dibina mambo mese mama temba nde bwam baba batondi loba. Babina babela be kaponda mwanu mwao. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala, ingusa biala. Ena Paulo apasele no. O esokao mbasa nedimwa. Badubedi ba Roma. Bende biala. Ba dipita. Dipita la mudubedi di sangame o bombe. Di sangame o nyamwe. Di sangame olo. Dipita la mudubedi. Otete na mambo nyai na nyai. Apasele no bosobwa temedi ba mudubedi ponde wobe temedi banginya akwala kapula dinga koto di menediwo outise mongele mao na dibina mambo mese mama tembande bwam baba batondi loba. Bwam baba batondi loba. Nge apule kwa lena. Yeni soka. Yende esoka. Onyola babi na ba tondi loba. Nde seto ditongo. La babi na ba tondi loba. Nde di malonde bisobo nba wenge tona nika leno mwenya. Nde kapoka Kristen. Di bela bena di tonde loba.
ibanja wuti sabela mbenda lena bwedi makwale na obe mudubedi mapulana otonde loba na ngiyango yese na mlima mongo mwese na dipitalongo lese ndetonde pe muna songo kawamene ninkanya pulande kwalana moto ite na mbale Kriste ni nawele langabe kanu nutondi loba ne ngesoi ma pule ukwale na mambo mese amatemba ndi bwabue nikanya pulande kwalana bema nyai na nyai mambo nyai na nyai mama poye mdubedi mambo manjongi mambo manyenge mambo mamalabe mambo mamakenji sane mambo matakisane mapole oma solisane man messe mama poye mdubedi nde onyola mdubedi man mambo polao di titi esibe janda di titi esibe musen lambote di mapoyewa di mapoyende owa onyola bwambongo lambote di mapoyemba di mapoyende mba onyola bwambwam mejita mulema mwam tomdi mwam ba usano pula na sambe nde kapoka nje Kristo wawe dino kwala wawe temedi yete na dindi bonde nde bona tete na bona yeye nika pende no na mudubedi odi jandande biana lambo di mapo anga menno obiana di maponde onyola bwambwa abonsane pe momene odi menena na wele bonsane momene nde nambakina getena Yehova nde amadangwane pemo oten kanaye mapulano nde amongele pe di lambo onyola kulikulao ongele pemo onyola mbusao nde onyola inponda yese bitemedi bao ba motatete banga mende beka po na biana mese mamatemba ndi bwamba babina batondi loba kapaloba abedi owana mbabo nbunya yete na ditondi mo tonjende poye biso tonjende poye biso dibi okwala na yende onyola bwasu yana jitala ngedi obinde nje okusino osibinje osambino obinde nje okusino oibinje o tombwaneno momene tete anamse yalao anamse pebolane lao odinala Yesu Kristo amen na mabolawa masoma Yehova lubala lunge onyola yen eyala wa momene namsemo bon bunya wa bidi no biso namsemo onyola yen ewe yo bolino biso na ewelebe biso musen o bodugbasu jombote mboma nyai na nyai mamako siyama kwedi tongote ke etengen na
yene yala esuele biso owele sonta na dipitala su na msemwa su mbwa mwa su mwese mwende na ditonde Yehova. Tete na lubala ndedi tsongo yene yala o mi lema ma mi kusa na bana banyue tobo na beteme di tobo besibuka jemi alabu bolam limle monyola mambo amasu mese mina mabile wa na dibiye o kasa dibiye o jemba abile wa onyola mwimba mongo mwena o jene la di menela bosu mwende mwele ube ka ison ya ebe dango de abe aba biena batondiwa masobe otete nao to ba mombo emo de batondiwa na bawele o jemba na onyola bu indi bitemedi bimende owane babo o dimene la longe na ndedi be usano nanga dipita onyola bonbunya bwandedi wamomene tele winda moi wasa matanga mabana bongo obonsane babo onyola tonjebe na no bawele odongame nde mutila mwabebuke di bongo nde ngeyabu ebende babo ngeya bona nanya bebuke di o dinala Kristo Yesu sangwasu nyena nulea bisona di makane te di kwale na atete nya sunye omo dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jenomo bola bisoda wenge kana mini amese la kisema usema su kana bisope di mala kiseno ma usema ba mausane biso osidiele biso makekisan nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bibese. Amen. Momene Yehova atele winda moya nyu ose bitemedi bao olongela nyu o dinala Kristo Yesu. Mesebwam tete amabolamba mese mebwam onyolam mesebwam Amen.